Tini chasalo Korbuk Division ni Bagha Sadar Hati o Tipra Mothani luajung bai khlaijak kaisa hati panda. Pandao YTF Central Committee ni adong Surojit Marak kok sana thangtani sakha, Tiprasa rok 2026 ni swkang dakti dakti thansa wngya khe tabuk muya chakhwi chawi tongmani machaya wngnai tei rignai kanwi tongmarok makanya wngnai hinwi kok kwcharkha. Wngwi thangmani bagwi se chwng tabuk bachai ma phaiha. Norok uansukdi, 2026, 2026 o ekta vote gonona wngnai. Si bisingo jodi tini Tiprasa rok jodi percentage di kom wnglai, sipini chwng tabuk je Tiprasa rok mewa chanai, chakhwi chanai, chwng sipini si mewa chanai, chakhwi chanai chama glak. Chwng je rignai kannai, si rignai bo makan glak. Chwng sipini onno dophani borokni culture no se chwng use ma khainai. Main halai Greater Tipraland, ek number halai, dui number halai, 2026 o je chini borok thijanai, gonona wngnai, tabuk to already boni basa halai percentage bisi. Haini bagwi ang nono sana muchungo 2026 o Tiprasa borok bwswk, borokni basa bwswk, bono ekta thikijaknai. Chini suru Tripura ya bibhinno o naio. Halai chini chwng tabuk suru Maharaja suru Tripura ya, Assam, Mizoram, Meghalaya bibhinno jaga thangwi chini je Seven Sister, si jaga thangwi bibhinno jaga prochar khai tongo. Chwng uansukdi, 2026 o chini Tiprasa rok jodi chini Tiprasa ni culture se chwng makhaiya halai, rignai se makhaiya halai, suit makhaiya halai, lungi makhaiya halai, se bini culture se jodi bini culture dress se kanwi matong halai, chini Tiprasa rok pura dongso wngnai. Ei ha chini ha, ajke jodi Biplab Kumar Deb jodi Tripura ni thangwi jodi Delhi ni thangwi sahalai, nini nok boro hinwi sahalai, bo ek bosor ma sanai, ani nok Tripura se hinwi. Tamani North Tripura suyoi noni odhikar ei hani, kintu ei jagao bini basa odhikar nai tongo. Ajke noni bumung halai bibhinno title Tripura sopaio, noni odhikar se ei hani, kintu odhikar onno boro lai tongo. Tamani uansuknai dorkar chwngbo, chini dophano chwng tama khai kuchuk tisanai bagwi, chini je Greater Tipraland, IPFT ni je Tipraland, IPFT ni Tipraland demand hwnwi tama suri ADC area o je ani Tiprasa tongnai, boni bagwi ang nainai. Maharaja ni hwnwi Greater Tipraland, Greater Tipraland hwnwi tongo, chini je Agartala, Nandanagar, Krishnanagar, Abhaynagar tongnai, chini je CPM ni MP Jitendra Chaudhary, bini je nok area khopjaknai, bo tabuk joto general oi thaha, bo hwnwi chini Tiprasa ya, bo chini Tiprasa. Otoni bagwi Bubagrani emang Greater Tipraland, Greater Tipraland hwnwi chini ADC ya, chini general area o je Tiprasa tongnai, bono pura khopjagwi chini Greater Tipraland chini uansukgo. Haini bagwi takhuk rok bukhuk rok tabuk Tiprasa rok chini thansa wngya hwnwi bukhuk rok khai. Chwng kisuk din bini bwsani kwbang tongkha. Chwng tabuk chini je Tipra hani bagwi, chini dophani bagwi chwng to ama ang tongnai. 19 ta jati chwng thansa khai ma cholinai, ke ma chuba wngnai. Nok sai makhana thangnai Mongolbar 14 tarikh o ekta block deputation wngkha, block deputation o chwng 15 dopha dabi rwui aswkha. 15 dopha dabi tama tama saha. Rasta ghat chini je NAC area o je chaya chaya oi tongmani, insulin kwrwi tongmani, bwtwrwno bibhinno insulin khai thwk, ADC area unnoyon wngthwk, BC chairman ni phan tongnai, bo ADC area o samung khai thwk, rasta ghat khai